Tahu nggak sih, ada primata unik di Indonesia yang terkenal karena hidungnya yang besar. Ini dia, bekantan. Bekantan atau Nasalis larvatus ini adalah hewan endemik Kalimantan. Mereka hidup di hutan bakau, rawa, dan hutan tropis. Nggak cuma hidungnya yang unik, bekantan juga jago berenang. Mereka punya selaput di antara jari-jari kakinya loh. Bahkan bisa menahan napas sampai 5 menit di air. Tapi sayang banget, bekantan masuk kategori terancam punah menurut IUCN. Habitatnya makin sedikit karena deforestasi. Yuk, jaga hutan kita supaya bekantan tetap bisa hidup di alamnya.